banyak suara-suara katak di sini. Assalamualaikum. Oke, hadir. Oke, sebentar saya aku simpan di sini. Aku amankan. Jangan lupa berdoa dulu sebelum melakukan apapun. Suara katak langsung berkumandang saat temanku pergi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam berroh, khadam jasad, khadam jin. Hadir. A'udzubillah min syaitanir rajim. Oh. Oke. Assalamualaikum. Bullshit, man. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sudah dibuat sarang manuk, sarang burung di sini ternyata. Assalamualaikum. Ini luarnya. Ini juga dibuat sarang burung. Cool shit, man. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam wa khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Hadir. Ini mungkin ruang-ruang guru yang aku tempatin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, kita berjalan. Istimewa nipis, kita berjalan. Assalamualaikum. Oke, masih kosong. Ada suara. Assalamualaikum. Ini lapangannya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam.
ya khadam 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 roh khadam cacat khadam jin. Hadir. Jika kamu ada di sini, tolong wujudkan eksistensi kalian masing-masing. Boleh itu sebuah pergerakan benda, suara, atau kalian mampu untuk sewujud-wujudnya wujud di hadapan saya. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini berapa tahun nggak dipakai ini? Oke. Assalamualaikum. Kayak ada yang lewat. Assalamualaikum. Ini chill. Oh, ini tempatnya tadi yang luar. Ini aku di luar dari anti kontrol. Assalamualaikum. Bang Re, tolong dibantu cari yuk. Semangat Cang, ya siap. Nih gedung 8 Sambutan Palang berarti depan. Ini masih ibu ini yang dulu waktu kita dulu. Astagfirullahaladzim. Guys, dibantu share ganti tapi semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadim khadam hadim roh hadim jasad jin. Hadir. Ini kalau aku diem baik, semakin tegang aku. Ini mungkin aku butuh barbar. Astagfirullahaladzim. Wah, bullshit man. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kamar mandinya guys, ternyata. Astagfirullahaladzim. Oh, susah. Dalam apa kepakai? Ini juga masih ruangan guru, jaga kebersihan. Tapi ini tempatnya kok kotor. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Wow, bullshit bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadam khadam roh khadam jasad khadam jin. Hadir. Assalamualaikum. Itu suara dari mana sih? Orang-orang itu anjing. Dari sebelah tadi.
Assalamualaikum. Sampai dulu, kita bermain main-main di sebelah sini dulu. Oke. Kak Violet, welcome. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya hadamu khadam, khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Hadir. Kak Violet, tolong dibantu share, bantu tab juga. Kalau punya free ticket, tolong bantu free tiketnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini tempat sekretariat. Oke. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya hadamu khadam, khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Hadir. Sirwa, sakwa, kaibawa, jatwa. Assalamualaikum. Jika benar Anda ada di sini, tolong wujudkan eksistensi kalian masing-masing, oke? Assalamualaikum. Oke, kita sambil jalan lagi. Waalaikumsalam Kak Violet. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini bantu share dulu ya. Oke, aku akan stay di sini dulu sambil nunggu share. Nunggu virus datang dulu. Oke. Dan aku ntar akan lanjut ke belakang. Kalau virus sampai 150 ke atas. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya hadamu khadam, khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Dan sirwa, sakwa, kaibawa, jatwa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke guys, Tony bantu share, Tony bantu share ke grup nanti. Barakawa Tony. Ton jangan dieseng Ton. Barakawa Tony. Barakawa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya hadamu khadam, bantu share Tony, bantu share aja. Bantu free tiket yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya hadamu khadam. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Suara burung apa itu? Ya Allah. Barakawah Tony, barakawah. Assalamualaikum. Maaf, terlalu kencang. Hanya aku tadi respect kayak ada. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Khadam khadam, khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Bener? Oke, di sini aku udah ditemenin 2 orang. Boleh tanya alamat di mana itu? Ini tempatnya di Tuban, Jawa Timur.
di Tuban, Jawa Timur, di Kecamatan Palang, di bekas sekolahan. Tapi maaf kalau tempat sekolahnya aku belum bisa sebutin karena ini privasi sebenarnya. Nantian salam rebel au. Oke, bentar. Celana aku melorot. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya. Oh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang ya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam roh, khadam jasad, khadam jad. Dar. Assalamualaikum. Udah lama gak kepake dan bangku-bangkunya pun udah diambil semua. Semuanya udah diambil karena ini sekolahnya pindah di depannya. Ada yang main gelinding-gelinding, ada yang dengar? Ada yang main gelinding-gelinding tadi, dengar? Kalau yang teriak-teriak itu dari sebelah ya, bukan? Soalnya ada orang kerja juga di situ. Yang gelinding-gelinding tadi itu bukan dari orang-orang itu, nggak mungkin dia main gituan. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam roh. Pindah. Oh shit, man. Assalamualaikum. Oke, bentar. Ini aku udah temenin sama berapa orang. Oke, 3 orang di sini udah menemenin aku. Yuk dibantu tap, bantu share ke teman-teman kalian, share grup, ke Polsek, Polres. Oke, kita akan melanjutkan perjalanan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Hadir. Sirwah, syakwa, kaibawah, wujudwah, jat. Jika benar ada di sini, tolong wujudkan eksistensi kalian. Walaupun itu sebuah pergerakan benda, suara, atau kalian mampu sewujud-wujudnya, ayo wujud di hadapan gue, di hadapan kamera gue. Oke. Ini ruangan sebelumnya. Assalamualaikum. Oh, jangan abaikan suara kata. Assalamualaikum. Kau boleh enggak? Oke. Jika nampak seorang kunti cantik, manis, indah, kita share ke KUA. Oke. Assalamualaikum. Tenang, jangan panik, tenang. Ya salam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam roh, khadam jasad, khadam jin. Hadir. Ada dia sedang berkeliling tapi ya seperti virus aku. Ada yang dengar? Ding, gelinding. Kan itu gempa tuh, bukan halal.
Ntar kita kesananya ntar aja. Oke, satu persatu ruangan akan aku telusuri dulu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam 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 roh khadam jasad khadam jin hadir. Yang baru bergabung jangan lupa free tiketnya. Ntar ini mitosnya kalau di tempat kamar mandi itu paling menyeramkan. Oke, kita sekian di sini sambil nunggu bantuan dari teman-teman free tiketnya. Oke, assalamualaikum. Jam udah mulai 0:00. Oke, bantu share, bantu share Facebook, Twitter kalau bisa, karena itu masuk ke poin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Khadam roh khadam jasad khadam jin hadir. Assalamualaikum. Oke teman-teman, bantu share dulu karena jam udah mulai 00:00. Oke. Kita keliling lagi. Dan star pun udah mulai kosong lagi. Assalamualaikum. Oke, kita menuju ke belakang langsung. Assalamualaikum. Oke, kita ke belakang. Di sini dingin banget. Assalamualaikum. Ini di kelas-kelasnya. Pelan. Ini kelasnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anjing pakai pisang. Assalamualaikum. Sadis. Ini ngapain dicerat-cerat Jepang? Aku nggak tahu. Karena ini kalau sore masih dibuat untuk main Jawa Belah. Aja scroll apa itu? Di ruang pertama kamu masuk itu ada suara yang besar. Iya kah? Astagfirullahaladzim. Oh burung kakak, ini burung. Kan. Assalamualaikum. Terdengar suara? Nggak apa. Ini aku udah record. Jadi tenang. Bisa aku dengar ntar kalau udah selesai. Assalamualaikum. Nah ini yang sudah dipercaya nih. Shit man. Ini yang sudah dipercaya nih. Ada aja ya orang-orang sini ya pakai tulisan kayak gini. Kurang kerjaan banget sumpah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oke, jam udah mulai 00:00 lebih 6. Bantu share, bantu tab. Barakawah Kak Asma, barakawah. Assalamualaikum. Barakawah Kak Asma. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Khadam roh khadam jasad khadam jin hadir. Sirwa, sakwa, koiba, wujud. Jika benar ada di sini, ayo wujudkan eksistensi kalian. Walaupun itu sebuah pergerakan benda, suara, atau kalian mampu sewujud-wujudnya, ayo wujud. Assalamualaikum. Sumpah, udah mulai merinding aku di sini. Astagfirullahaladzim.
Barakallah Kak Asma, barakallah. Kak Asma, minta tolong Anwar Glory aja Kak Asma. Karena itu sangat membantu untuk family kita juga. Nah, assalamualaikum. Bukan lagi, ada cacak jatuh. Ini pertanda apa ini? Loh, mandi? Loh, astagfirullah. Cacatnya hilang cuk. Sumpah tadi ada cacat jatuh, hilang. Nggak ada kan? Nggak ada. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh la ilaha illallah wal khairu khairullah taqdisunatu warana. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Khadam roh, khadam cacat, khadam jin. Benar? Jika benar ada di sini, tolong wujudkan eksistensi kalian masing-masing. Walaupun itu sebuah pergerakan benda, suara, atau kalian mampu wujud sewujud-wujudnya, wujud di hadapan kamera saya. Oke. Barakallah kakakku. Sehat selalu. Oke. Assalamualaikum. Burung ada kelelawar. Assalamualaikum. Oh bukan kelelawar, anjing, kaget aku. Bukan ya, maaf, aku tak pernah mengada-ngada. Kalau ada suara aku langsung lihat itu dari apa. Pokoknya aku ada suara gledek, ada suara, bukan, maaf, itu bukan tipe aku. Aku menceritakan apa yang ada di sini aja, sesuai real, nyata, dan apa adanya. Itulah konten aku. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Ada yang dengar gak? Bener? Itu real itu. Dari mana asalnya? Assalamualaikum. Bukan dari kelelawar itu. Soalnya suaranya berbeda. Bukan nabrak. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam roh, khadam cacat, khadam jin. Hadir. Sirwa, syakwa, gaib ya wa, wujud. Oke, kita keluar kembali ke tempat yang tadi katanya ada suara geriaman besar. Enggak, kelelawar itu, kelelawar, santai, tenang, kalem. Assalamualaikum. Jadi kalian selalu dulu, tenang, nikmatin apa yang ada di sini. Maaf ya kalau pergerakanku terlalu cepat atau enggak. Oke, kita selesaikan lagi di sini. Sambil nunggu. Aku juga pengen minum dulu lah. Astagfirullah. Oke, pas sini aja dulu. Aku pengen minum dulu.
Oke, dan kita tak pernah lupa konten ini disponsori oleh sandal Swalu. Oke. Jangan tegang. Oke, kita nggak perlu tegang-tegang banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya khadam roh, khadam jaza. Dubedin, adik. Karaoke dong. Karaoke dia. Assalamualaikum. Tempat yang pertama masuk sebelah mana, Kak? Ini kah? Ini kah? Assalamualaikum. Nah, ini kah? Betul kah? Assalamualaikum. Waktu kamu pertama masuk. Koridor. Ini kah? Anjing banget dah orang-orang. Sumpah itu suara orang-orang ya. Di tiang ujung. Tiang ujung. Mana? Mana, Kak? Ini kah? Ada suara tekek. Ya mungkin ya, mungkin ya. Assalamualaikum. Ada orang di sini? Oke. Aku udah mulai lelah. Capek aku. Jalan terus. Koridor. Mana sih, Kak? Ini kah? Assalamualaikum. Kamu pertama masuk di sebelah sini, Kak. Ntar aku jalan keluar dulu.
Ya ini jalan keluarnya. Dan di sini aku tanpa ada pantauan ya. Sama sekali tak ada pantauan. Ini motor sendirian, gak ada teman. Kasihan banget. Aku takutnya kalau ada maling doang. Masalah apa lagi? Kayak ada yang ngintip di situ, sumpah. Kayak ada yang ngintip. Assalamualaikum. Selamat di Pondok Ramadan. Oh, Pondok Ramadan. Oh ini. Oke. Buset. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadam khadam. Ada meruh. Ada menjasat. Ada jin. Ada gaib. Jika benar ada di sini, tolong wujudkan wujud kalian. Walaupun itu sebuah pergerakan benda, suara, atau kalian mampu sewujud-wujudnya. Ayo wujud. Assalamualaikum. Sampai dibuat sarang burung terlalu lama. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Anjim burung. Bikin kaget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadam roh, khadam jajat, khadam jin. Hadir. Sirwah, zakwah, qaibiyah wa ujwah. Ya buat kalian, aku minta tolong buat kalian semua lempar free tiket kalian masing-masing di sini. Sebelum aku melanjutkan, sekarang sumpah udah capek. Aku tadi mulai jam 11. Ini udah jam setengah 1. Yang punya free tiket ini lempar. Iya, yang punya free tiket. Yang punya free tiket ini udah mulai jam 00.21 ya. Oke. Kamu minta kalian, tolong free tiketnya dilempar semua dulu, ayo. Dan dibantu share, tap love. Dah gini. Oh, nggak fokus. Dan nggak fokus. Kamera kayak seperti kedip-kedip sendiri. Ada pada situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap. Ada seekor lalat, nyamuk, lalu ditangkap. Ada suara tokek, kita cari di mana itu berasalnya. Yang penting yang pasti bukan di sini. Assalamualaikum. Aku sumpah tertarik di sebelah sini. Entah kenapa aku tertarik banget di sebelah sini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Khadam roh, khadam cacat atau jin adir. Serba. Iya. Aku awal masuk dari sini. Nah, aku awal masuk dari sini dan terus aku ke sini. Betul, ini yang pertama. Assalamualaikum. Iya emang, aku tertarik dari situ dong, sumpah. Bentar ya. Aku mau itu dulu. Nanti baterai HP, baterai cas dulu, baterai center. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam ruh, khadam cacat atau jin adir. Sumpah, aku tertarik di sini doang. Ini udah ujung, dan itu semak-semak doang. Oke, seperti biasa aku 1:30 selesai ya. Seperti biasa. Karena aku masuknya jam 11. Dan jam live-ku 1,5 jam doang. Karena motorku dipakai kakak. Dan ini aku ke sini dari rumah itu pakai motor temanku yang di kopian. Takutnya dia mau pulang juga. Assalamualaikum. Sudah.
Oke, kita jalan keluar. Takutnya temanku nungguin juga ya, maaf semuanya. Motorku dipakai kakakku soalnya, dan ini aku pakai motor naik, dan yang jelas itu bukan motor aku. Assalamualaikum. Salam dulu. Dan ini menuju keluar. Shit, man. Ntar aku sambil cari kontak dulu, kontak motor. Oke, nah ini aku pakai motor naik, dan ini bukan motorku ya. Aduh, pakai helm dulu, lupa anjing.